Ok, hello. Kei ka min Nang Tung Tuang hi na, ka min neu ahih leh Nau Tuang ci-in kisam hi. Tulaitak ahih leh Zomi Pentecostal Church, ZPCI Nashville, Tennessee, USA ah media lam le worship lamah ka hih theih bangin pan ka lak laitak hi. Tutung Zomi Pentecostal Church, ZPCI pawlpi in pandemic live stream ministry ci-in online cialpi i nei a, tua sungah ni 15 bang Topa'n tonpih in i lungdam mahmah hi. Ni 12 ahih leh hiah i siapa hi Reverend Doctor Suan Za Khup in Jesu Pasian thu, Pasian khat thu, mailam thupiang ding cihte a kipan thu manpha tampi hong pulak a, mi tampi takin phattuamna le kilamdanna nei ding cih hih teng pan zong ka um uh hi. I speaker pa ahih leh Zomi ZPC sungah i angtangpih mahmah hi. Zomi ZPC theologian khat a i neih ahi, systematic theology tawh PhD a la ngiat hi a, Reverend Doctor Suan Za Khup hi a, ni 12 sung bang Pasian thu kammal teng pulakna tungtawnin tuni tak sanggampa Sutno Oneness tawh Reverend Doctor Suan Za Khup i Pasian kammal hong pulakte holimkikna hong nei ding hi ung. Sanggampa Sutno Oneness ahih leh Zomi ZPC sungah, khangno sungah Pasian zatsak mahmah khat hi a, i angtang mahmah hi. Sanggampa Sutno Oneness ahih leh a hih theih tawp in amah le amah in Pasian kammalte zong in, sim in, Lai Siangtho a kipan a hih theih bangin kan in, mi tampi tak ahi zongin, a diakdiak in ZPCI sungah i ZPCI makaipite ahi zongin, ZPCI sia pastorte tawh ahi zongin, mivong mikang tawh zong kithei in, Topa'n hong lapsak, hong lapsangsak mahmah sanggam khat hi cih zong ka mu hi. Tua bek tham lo in amah ahih leh kei a ding bangin, khalam ahi zongin, taksa lam ahi zongin, kisam hong sakte zong aman zong hong tai ngam in, lawmta bangin ka kikhawl uh a, hih bangin hun hoih hun pha amah tawh ka ngah theih pen a thak in lungdam mahmah ing cih hih teng pan zong kong gen kik nuam hi. Hi in tutung sanggampa Sutno in na thangahna, holimna ahi zongin nei ding cih ahih manin, tua nang nong panto pah dia le. Hih bangin Sia Khup in thu manpha, thuman thutak hong gen in, kei mahmah in zong khantohna le kha lam a picinna in tampi tak na nei ing. Topa na tapa hong zatsak semsem ta hen. Amen. Pasian khat upna ahi zongin Pasian khat cih limlim pen lei le van na khempeuh a pian ma-in Pasian pen khat om khin hi. Tua Pasian in mihing piangsakin tua mihing a piansakte tungah a hun zui gupkhiatna thu hong pia hi. Piancil panin Malakhi ciang pen Pa hun kici hi. Tua thuciam lui, Lai Siangtho lui sunga mi siangthote tunga Pasian pen mi bangin hong pai in, Pasian pen mi bangin a kimu thei lo, Pasian pen mi bangin hong pai in, a min Jesu hi. Bethlehem khua hong suak hi. Bethlehem khua panin Calvary ciang pen Tapa hun kici hi. Tua Pasian leitungah mi banga hong pai pen gupkhiatna pia ding ahih mah bangin Calvary mualah hong si hi. Jesu si kivui thokik in ni 40 tak ciangin Olive mualah panin van hong kah hi. Vantung a kah zawh ni 10 ciangin Jerusalem khua Kha Siangtho tawh gupna thu, thuciam thak, thukhun thak hong pia leuleu hi. Tua Pentecost ni pana thukhun thak gupkhiatna thu hong piak pen, lepchia hun dong pen, mi siangtho lak tawh hun pen, Kha Siangtho hun kici hi. Pentecost in gupkhiatna hong piak pen, minam deidan lo, Judah, Gentile, Greek mi deidan lo, mihing khat ahih nak leh up theih dinga Pentecost in Pasian in a thu hong khung. Tua Pentecost ni a thu hong khun pen lepchia dong a kikhom mah bangin Jesu nih vei hong pai kik ding a, nih vei hong pai pen meitung ciang pai ding hi. Meitung ciang hong pai pen kuate la ding a hong pai ding hiam cih leh, hih a sisan tawh a lei, a phuhsa, a pawlpi, a mi siangthote hong la ding a hong pai ding hi. Amen. Tua hong la ding a hong pai dingte pen, hong pai ding ahih manin, tua tengah pen rapture om khit liantak ciangin ei Gentile hun peuhmah om nawn lo ding hi. Tua leh rapture khit ciang Gentile-te in gupkhiatna ding, Gentile-te a dingin ah gupkhiatna a om thei lai dia lampi. Dengah i gensa Piancil pan Malakhi ciang, Bethlehem panin ah Olive, Calvary mual ciang pen Tapa hun i cih mah bangin, tua Tapa hun pen Mate, Marku, Luka, Johan kici hi. Tua teng sungah pen ei Gentile mite a dingin gupkhiatna om lo hi. Ahi zong Pentecost in Kha Siangtho hong buak tak ciang ei Gentile-te a ding le mi khempeuh a ding ahih manin, rapture om khit tak ciangin ei Gentile-te a ding gupkhiatna ngah theih nangin ah mi khempeuh ding om nawn lo hi. Ei Gentile-te hun bei ta hi. Mi khempeuh gup ngahna hun, hehpihna hun bei ta hi. Hehpihna hun, grace period a kici bei ta maw, tua lian ah. Bei ta. Inah Jesu inah a mi siangtho teng laktoh tak ciangin Israel gam sungah khatlawhna nasia takin hong tung ding a, Israel gam sungah khatlawhna nasia taka nasia hong tung ding ahih manin Israel mite 144,000 ten leitung ah gupkhiatna thu hong gen kik ding uh hi. Amau i gen ding bang hiam cih leh, Mosi, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Mosi te i gen gen Pasian khat thu hong gen ding hi. 44,000 te i gen ding pen Pasian khat bek, a min Jesu hi ci hong gen ding uh hi. Pasian thum nih cih peuhmah hong gen lo ding a, a pu a pa i up Pasian pen amau hong gen kik ding pen lungdam huai mahmah hi. I angtan ding a pen tuate i gen ding bang hiam cih leh, Oneness Pentecostal te i gen dan lian Israel ten hong gen ding ahih manin ah, nang le kei pen mi hampha mahmah hi hang ci-in ah a thakin ah tel semsem leng lunglut huai mahmah hi. Tua leh tu laitak i buaipih mahmah, Trinity Oneness ci ahi zong, Tothum ci ahi zong tuate, tua hunah kiza kha nawn lo ding suak ve maw? Kiza kha nawn lo ding. Rapture om ciangin zong Tothumte peuhmah leng lo ding. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh a kituiphumte zong leng vet lo ding. Tua teng a leng dingte pen bang hiam cih leh, Pentecost ni a tuiphumna ahi Jesu Khazih min tawh a kituiphumte bek leng ding hi. Amen, amen. Inah, 144,000 ten leitungah gupna thu hong gen hi. Ei mi siangtho laktohna Jesu in vanah hong laktoh tak ciangin Satan in hih pawlpi un ah mi siangthote pen hong sut ding a, Satan le Michael pen vanah kum 3 le lang sung kido ding hi. Hong kido ding inah tua pen kum 3 le lang sung vanah kidona om ding a, kum 3 le lang sung Israel mite in ah leitungah suakta takin gupna thu gen thei ding hi. Kum 3 le lang a kido tak ciangin Satan guallel in ah leitungah hong paisuk ding, hong kikhiasuk ding hi. Leitungah hong kikhiatsuk tak ciangin aman vantungah thu nei thei nawn lo, zong kahto thei nawn lo. Tu laitak a Lai Siangtho in mah bang Job Lai Siangtho sung khawng sim leng vantung mi siangthote lakah Satan a om ka mu hi ci-in. Van pan hong tuaksuksa, Pasian hong khiatsuk tak cianga vantung limlam aman visa ngah nawn lo ding hi. Thu nei nawn lo maw? Thu nei nawn lo ding hi. Tua Satan guallel hong kikhiasuk ahih manin Satan pen kimu thei lo manin mihing sung hong lut ding a, kua tung hiam cih kithei lo hi. Mihing sungah hong lut tak cianga tua pen anti Khazih kici hi. Satan pen mihing sungah hong lut tak ciangin anti Khazih kici a men tua a lutna mihing sungah a lutna pumpi in pen kumpi hong sem ding anti Khazih in ah. Ama i kampau ding pen kei bek kumpi hi ing. Kei thuneihna bek leitungah kizang ding hi ci-in ah hong genkhia ding a, ama i thukimpihna sum bek kizang ding. Tua pen 666 hun ahi hi. 666 hun cih pen bang hiam cih leh Satan van pan guallel a hong kikhiatsuk tak ciangin 666 hun kici hi. Tua anti Khazih in kuate langpan ding hiam cih leh Pasian khat um Israel teng langpan ding. Midang peuhmah langpan lo ding hi. Pasian khat a um Israel teng langpan ding hi. Anti Khazih in ah Israel mite langpang ding. Israel-te in lah Anti Khazih thu mang nuam lo ding. Thu mang nuam vetvet lo ding. Bang hang ciah a nungta Pasian khat bek tuni dongah a up, a pu a pate up, amau zong nakpi takah um ding. Jesu pen Pasian hi ci um ding, a manin Satan dongah sawltakte in luangkham dong a piak bangin amau luangkham kik ding hi uh. Israel miten maw? Israel miten. Inah tuhun in zong Oneness Pentecostal ten Trinity upna a kici limlim, a kiphuak tawm limlim i up nop loh mah bangin tua hun ciangin Israel miten Pasian a bia, Pasian a nei, Pasian man a nei Israel ten pen Anti Khazih thu hong mang nawn lo ding uh hi. Amen. Inah kum thum le lang sung 666 hun ahih manin tu huna pawlpi huna sawltakte upna a umte pen patauh huai lo hi. Tua leh tulaitaka tua 666 i kicih tua pen lungkham kul het lo maw? Lungkham kul. Tulaitak hunah. Tua dana 666 hun hi cia siang gen le um ken, Lai Siangtho langpan ahi tua siang gen om leh. 666 hun pen kum thum le lang sung inah, kum thum le lang hong cin liantak ciangin Daniel inah a mangmuhna pen kal khat a cih pen, kal khat sungah ni sagih om hi. Tua ni sagih pen kum sagih hi. Tua kum sagih pen dengah i gen kum thum le lang, kum thum le lang in hawm leng kum sagih hi. Dengah kum thum le lang pen man khin, Daniel i mangmuhna kum thum le lang cian lai. Tua kum thum le lang a cian pen 666 hun hinah tua hun zong bei ta. Sawltakte upna a um mi siangtho khempeuh le Jesu inah Olive mual tuansuk ding hanga, tua i tuatsuk liantak cianginah Satan pen tonei lo kuampiah kum 1000 sung kikhia ding hi. 666 hun, tua kum thum le lang sungah galpi Armageddon a galpi sungah a si lo suntung pen kum 1000 hong mangsuak ding uh a, kum 1000 hong mangsuak ding ahih manin tua tengah tonei lo kuampiah Satan leitungah om nawn lo a men kikhiasuk ahih manin leitungah kilemna om ding, kihazatna om lo ding, kilangdona om nawn lo ding. Bang hang hiam cihleh lemna kumpipa Jesu inah leitungah kumpi sem ta ahih man kilemna om ding hi. Tua hileh Jesu in kum 1000 sung lemna mangpa kumpi sem ding maw man. Tua sung ei leh tua Philippi lian 2 a neu 10 pan 11 i sim cianginah, Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko inah, Jesu min kithangsak ding hi ci-inah khuk khempeuh khuk din ding a cih. Tua munah hong tangtung ding suak ve maw? Hong tangtung suak ahi ve. Aw, tua leh Satan kum 1000 sung tonei lo mongah kikhiasuk ding ci leng. Tua sunga ama i nungzuite, Antichrist-te ahi zonginah, sapite ahi zonginah, zuauthei kamsangte ahi zonginah, a khial vantung mite, tua a Satan a kikhiat sung koi amau na om ding? Denga i gen Olive mual en i tuatsuk liantak cianginah Satan kum 1000 mah, kum 1000 sung tonei lo kuampi a kikhia. Denga zuauthei kamsang na cih khempeuh a tawntung hell ding, hell a vah kikhia hi. En Olive mual i tuatsuk lian le Satan tonei lo kuampi a kikhia, pawlkhat hell tung. Tua teng a i theih ding khat pen Adam khang pana gupngah khempeuh, mi siangtho khempeuh, Pa huna mi siangtho khempeuh, Tapa huna mi siangtho khempeuh, Armageddon 666 huna mi siangtho khempeuh pen hong tho ding uh hi. Tua leh kum 1000 manna sunga sihna ahi zonginah misi, mihing limlim sihna ahi zong a kisi thei lai dia? Kisi thei lai hi. A si naupangte a si a leh kum 100 ah si ding ci hi, Isaiah Lai Siangtho sungah. Kikhansau mahmah dinga, Abraham huna, Adam huna khansauna banginah tua hun pen hong tangtung kik ding hi. Inah sihna bel om. Ahi hanga a si baih penpen naupang a si na leng pen kum 100 ciamin mi khempeuh kikhansau mahmah hong suak kik ding hi. Aw, hi maw. Satan pen kum 1000 sung tonei lo kuampi a kikhiat, a kikhahkhiat hun hong tung ta. Kikhahkhia ta inah Satan in kum 1000 sunga mite hong khem kik. Honpi khat mah hong ngah inah, honpi khat mah inah ama nung hong zui uh. Ama hong nungzui inah Jesu kumpi sepna munah hong pai inah, Jesu kumpi sepna mun hong pai tak ciang tua a khemsa mite tawh aman hong do, do hong sawm. Do hong sawm lian tak ciang inah Jesu in van panin ah kat le meikuang tawh that mang. Hong that mang tak ciangah tua kat le meikuang tawh kuang inah tua khempeuh a misi, mi khempeuh si mang. Si mang inah tua Satan pen tawntung hell ah kikhiasuk hi. Jesu in hong khia ta. Hong kikhiat inah Satan kum, a kum hi nawn lo, a ni zong hi lo, a tawntung, a tawntung inah ama ding a innpi pen hell ah hong kikhia ta. Hong kikhiat tak ciang inah Jesu a langpang, Jesu thu a dong, a don lo mi khempeuh pen hong thokik ding uh a, a lian a kangto khumah Jesu in thu hong khen ding hi. Tua tengah thukhenna a ngah ding khempeuh pen hell gam tung ding khempeuh inah thukhenna ngah ding hi. Tua leh tua tokhom ci i ven ah, a tokhom bangzah om tam tua maw? Tua khat zong. Vanah Pasian khat bek om ahih man tokhom zong khat bek hi ding hi. Tokhom nih le thum om lo ding a, Jesu pen Pasian khat ahih mah bangin tua Pasian khat ahi Jesu inah vantungah kumpi khat ahih mah bangin amah bek kumpi, kumpi dang om lo hi. Thu a khen khit tak ciangin a masa a Satan in pen hell lam, hell ah Satan pai, pai ahih mah bangin tua thukhenna lian a kang a tokhom, tokhom a thukhenna ngah khempeuh in Satan nung zui ding. Tawntung hell ah Satan kikhia ta. Leitung piana misi khempeuh hong tho, tu laitaka nangma min tawh dawi ka hawlkhia hi, nangma min tawh na ka sem hi, na lamdang ka bawl hi, cina ka damsak hi, cihte pen hong tho ding uh. Amau a nuntak la vantung gam tung ding a kilamen mahmah ahi hang amau thawh tak cianga pen hell gamah kipuak ding a tho ding uh. Tua teng a Jesu Pasian khat bek ahi kumpi ahi i Jesu inah thu hong khen ding. Thu hong khen tak ciang, ka thumang lo, ka midik lo, zuau thugente aw, hell ah kong khia hi, ci-inah Jesu mah man tuate hell ah hong khia mang ding uh hi. Ei i hih leh koi teng pai ding hiam cih leh, tua lian a kang tokhom a man khit tak ciang van thak le lei thak, Jerusalem thak pen hong paisuk ding a, i pupi Abraham te ahi zonginah sawltakte le tua mi siangtho khempeuh pen van Jerusalem ah lut ding hi hang. Tua nangma min tawh na lianpi ka bawl ve, nangma min tawh dawi ka hawlkhia a citen kua zui ding hiam cih leh Satan zui ding. Ei Oneness Pentecostal ten kuate zui ding hiam cih leh koi lam man aw ding a, tawntung, tawntung van Jerusalem ah zuan ding hi hang. Sanggam u le naute ngaihsun ding hi hang. Nang ni tawp ni tak ciang kua na zui ding hiam? Tu laitakin na kam ahi zong na upna in Jesu, Jesu ci mah hi teh. Kam in cihna hanga gupna kingah lo hi a, Lai Siangtho thuman thutak sunga gupna a cih bekinah van Jerusalem hong luahsak zo pan ding hi. Tua na zuih pen a ni tawp ni tak ciang Satan hi kha thei ahih manin thuman thutak a Lai Siangtho ciah ding hi hang. Hih teng sunginah Lai Siangtho a tang kiman lo ahih maninah Lai Siangtho a tang tawh a mun tawh na theih nop vua leh Facebook ah Suan Za Khup Facebook ah kilut thei a, Sutno Oneness ci-a Facebook ah kilut thei hi. Hih gimna lianpi ahi zonginah a tangthu a cingin na theih nop leh a laibu zong om a, Sia Reverend Doctor Suan Za Khup in a laibu tampi tak thoh ahih manin tuate zong sim theih ding om hi. A hun zui-inah Facebook ahi zonginah a tawntungah kidong thei hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei, hih banginah sanggampa Sutno Oneness tawh holimna i neihte thupi mahmah hi. Hih holimna inah upna ci ahi zonginah mimal i ngaihsutna ci om het loinah Lai Siangtho sunga sawltakte gen lungdamna thu bang a kigen ngiat ahih mah banginah eite hi leh kua thu, kua thu, tua in tua ci, ci hi lo a, Lai Siangtho in bang ci cih hiah sanggampa inah hong genkhiatna tungtawnah lungdam mahmah hang. Kei zong lungdam ing, lungdam mahmah ung ei Sutno. Lungdam mahmah ei, hih banginah online cialpi Pandemic Live Stream Ministry ci-inah ahi toto a, tu ciangciang online pan kikhawm ahi zonginah mun tuam gam tuam pan comment ahi zonginah service te sarna hong neihsakte tungah zong media min tawh zong hih teng paninah lungdam ko ung. Mailamah zong Topa'n hun lem hong gelsak dinga, thulamdang om kei leh kizom pongman kizom toto ding ahih maninah, nai 7, Friday nai 7 mah ah Saturday nai 7 PM mah kipan ding ahih mah bangin ah, ei teng mah in ah Pasian thu mah tawh, Pasian thu sung mah nuamsa khawm ding, bual khawm ding, ama i thuthukte kikum khawm ding cih ngiat tua i kizawn to lai hi. Topa in a thakin ah i omna ciat ah, thupha Jesu Pasian in ah thupha hong pia inla, thakin ah mailam ah zong kikhawm khawm ni cih Jesu min tawh kong zawn uh hi. Lungdam ei.